Fy enw I yw Ieuan Pugh, a dwi'n arweinydd tîm mewn gwasanaeth gofal iechyd meddwl sylfaenol. Nes I penderfynu wrth sylweddoli bod ddim gen i'r hyder I siarad gyda gleifion mewn Cymraeg. Ac y reswm am hynna oedd es I ysgol Cymraeg yn gynradd, ysgol Gyfun hefyd, ac doedd y iaith ddim wedi datblygu ar ôl I fi gadael yr ysgol. Ac y reswm am hynna oedd di ddim yn siarad gyda ffrindiau neu teulu, di jyst wedi gadael ysgol a ddim cadw I fyny gyda'r iaith clinigol dwi wedi datblygu trwy gwaith. Felly mynd yn ôl 10-15 mlynedd diwethaf ac jyst sylweddoli yna ac eisiau datblygu'r iaith clinigol na I siarad gyda cleifion eto. Dwi'n cwrdd â Nia sy'n dysgu'r cwrs pob wythnos neu bythefnos ac mae Nia'n ceisio dysgu beth dwi moyn cael allan o'r cwrs. Mae hi'n bod yn hyblyg iawn gyda fi ac ni'n mynd I ffwrdd ac edrych ar pethau wedyn rhwng y sesiynau fi'n gallu ymarfer I datblygu fy Cymraeg mewn y ffordd dwi moyn datblygu I codi'r hyder I siarad gyda cleifion yn well, I ddysgu geirfa clinigol a wedyn dwi'n mynd I ffwrdd efo adnoddau I edrych ar y pethau yna. A dod nôl a siarad gyda Nia wedyn, sut mae'n mynd, sut allai wneud yn wahanol, sut allai wneud I jyst I datblygu mwy. Ac mae Nia'n gofyn fi os dwi'n teimlo'n mwy hyderus, os dwi wedi cael siawns I ymarfer gyda cleifion hefyd. A mae'n gweithio'n dda iawn. Mae'r cwrs wedi helpu fi I datblygu iaith clinigol fi enfawr. Mae gen I hyder nawr I siarad gyda cleifion mewn Cymraeg. Dwi'n edrych am pobl I siarad gyda mewn Cymraeg. Dwi'n gofyn pobl pryd dwi'n asesu mewn Cymraeg. Wyt ti'n siarad Cymraeg? Wyt ti'n moyn cael yr asesiad mewn Cymraeg? Felly, o'r blaen byddai byth wedi wneud na. Byddai byth wedi cael y hyder I wneud na, ond nawr, dwi'n edrych am mae parch gen I wneud na hefyd. Un o'r gwahaniaeth mwyaf dwi'n gallu gweld nawr yw dwi'n edrych am pethau I wneud mewn Cymraeg sy'n perthnasol I beth mae gen I diddordeb mewn hefyd, allan o gwaith. Dwi'n edrych am podlediadau yn Cymraeg, dwi'n edrych ar pethau fel social media yn Cymraeg, dwi'n darllen llyfrau yn Cymraeg sy'n perthnasol I beth dwi'n wneud a beth mae gen I diddordeb mewn a byddai byth wedi wneud yna o blaen. Ac mae ddim just yn perthnasol I gwaith, mae'n rhywbeth sy'n gen I diddordeb mewn hefyd. Ac dyna gwahaniaeth enfawr, dydd I dydd, dwi just yn edrych ar pethau Cymraeg mwy. Mae wedi reiddio mewn I bywyd fi, dim just y gwaith. Gwleidyddiaeth. Dwi'n hoffi'r gair yna, a byddai byth wedi gwybod bod yn gwleidyddiaeth heb edrych I fyny. Dwi'n person gwleidyddiol, os yw hwnna'n gair. Felly, falle yna. Neu diwylliant. Dwi'n hoffi enw'r gair diwylliant. Eto, mae ddim yn byddai ti byth yn credu tan edrych I fyny os ti ddim yn siarad Cymraeg bod culture yn diwylliant, felly efallai yna hefyd.